Bu korpu é un figura pélula Ah, ora viva pesoal, ora viva, ser benvindu li na kanal Nha nomi é Anilton Levy y dja bu sabe, na Mérka tive eleison y novu prizidenti dja foi skodjidu Si nomi é Joe Biden Parse-m é si ki ta pronunsiadu, mas ki sabe dretu mo ki ta pronunsiadu é kabuverdianus ki ka perde tenpu dja invadi mensajen di es figura ta manda mensajen y ta filisita-l pa ter ganhu y ta fla-l pa e ka skese pamodi e ten un família na téra. Izatu, dja parse algun subrinhu, familiaris sa ta da parabens y ta apela pa ki Biden ka skese na 2021 ora ki entra Kaza Branka pa ka skese di téra. Biden ta konbina ku bidon, nton kabuverdianu nhos ten modi? Sa ta kridita ma bidon gosi ta ben ser más baratu pa manda pa Cabo Verde y ya, nu ta bai ta sigi alguns memes y kes mensajes. Tanbe ten vídeo. Si bu ta kurti, ba ta dexa bu gostu tanbe na komentáriu, partisipa y si ten algun ki nu ka traze li ki nu ka odja inda, manda-nu na privadu, nu ta ben reaji na prósimu oportunidadi. Nton nu kumesa ku es li ki ta fla si, Parabens pa kel grandi vitória! So ka bu skese di nos Nha mai, bu prima y mi, bu subrinhu. Nha tiu Biden, pa bu ben pasa féria ku nos pa mamá faze-u kel katxupa ku toresma ki senpri bu gostaba. Kel abrasu, nha tiu, bu subrinhu Izaías Biden. Nton, kel é mensajen di Izaías ki e manda pa Joe Biden. Ate es momentu inda es mensajen ka foi rispondidu, mas komu sabe ma Biden ta ben odja Es vídeo N ta aproveita di já pa da-l parabéns tanbê pa e ka skese di nos Cabo Verde y sobretudu di mi pamodi axu ki nha nomi é Anilton Biden mas prontu inda algen ka diskubri y kualker kuza N sta li ta spera-l. Nu ta sigi pa prósimu Nu tene kel-li ta fla si, Parabéns pa vitória nha broda Nhu odja si nhu ta spia pa nos na Cabo Verde. Ko faze sima Trump nau. Abrasu dipos nu ta papia midjor. Inda Biden ka odja es mensajen, nton inda es mensajen ka foi rispondidu. Y ya, kel é un konplis di Biden ki manda mensajen li di tera na kriolu. Se ta intendi kriolu, nu ta ben sabe-l. Nu ten es li tanbe ki manda, e kumesa logu ku ingles, e fla si, Congratulation para vitória di nho sinhor Biden. Nos li na Kabu Verdi nu torse pa nho ganha ileison sima gentis torse pa Oscar perde Kamara. Nos nu ten fé kel ki nu reza ku fé tudu ta da sertu y nu pidi ku fé pa nhu ganha mas agora ka bu skesi di nos kabuverdianus ka bu fazi sima Trump dipos nu ta fala mas dretu mandan bidon dipos i ja agora mandan indiresu pa mandou grogu lunguisa pexi seku sukrinha em troka inda ten favor e e pidi indiresu di di biden pa e manda tudu kes kuza li agora nu ben odja kuze ki el ta iziji di biden En troka nu ta fala ku konsu pa pon vistu nos é ka txeu dentu kaza so 7 ma nha maridu el ka mesti bai ti logu nu ta fala mandan bu viber pamodi pa li ten muntu odju gordu. Imajina, kel-li gó é un mudjer ki sta ta manda mensajen pa Biden, el fla-l ma es é 7 déntu di kaza, tipu pa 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 Biden fala ku konsu pa ki es podu vistu, ma se maridu ka meste bai, ma se maridu ka meste podu vistu. El tene algun sperteza. Nu ta kontinua, txan oi kenha ki é prósimu, tarararã. Gosi nu ta traze gó tanbe un meme, mas kel-li pa kel ki N ten vistu, N ka sabe, axu ki foi editadu y tanbe ten risposta di Biden, N ka sabe, klaru ki N ka ta kridita ma é real y N ta spera ma nhos ta odja li ku mi y nhos ta tra nhos konkluzon. E kumesa, Biden fla, I saw your message Alessandri. Foi Alessandri ki manda mensaji. Dipôs Alessandri fla, N pensa ma bu sta da daba mo ka sta intende kriolu. Never, ami N gosta di mudjer kriola, ki Biden risponde. Dipôs Alessandri fla, N sabe-l, nho é spertu, kekekeke. Ka nhu manda-nu nos téra go. Dipôs Biden fla, Never, never! N sta li, mi Barack, nu sta ba Vicente tuma grogu. E Biden sta ba Son Vicente, ah, sta ta txiga. Cabo Verde ba Son Vicente, toma grogu la na Son Vicente. Dipôs Alexander fla, Nhos ta atxa grogu sábi nhos la. Dipôs Biden fla, Ti kaga baza kekekeke. Dipôs Alexander fla, Ahaha Biden di mé hehehe. Da Barack mantenha. Dipôs Biden reaji ku un fotu di el ku Obama ta manda surizu. Bon pessoal, nhos atxa ma keli kontise, ma realmenti Biden dja responde es mensaji? Bon, xe pa moi. Nu ta gosi nu ta ben traze nhos un, xa N odja keli nu odjaba. Gosi nu ta traze nhos un vídeo di un joven ki resolve manda áudio. Ya, ele foi, ele manda áudio, nu ben reaji kel áudio go. Ma bidinho kenti bidin Forti dja N kontenti na mundu bidin Ai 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 N podia mandaba el ingres ma N ka sa mandaba el bo Mi N sabe ma ta intende kriol dretu Tudu mudjer di fogu ta kore se tras Mi N sabe ma ta konprende dretu N ta gosi ki obi prisidenti ka bu da ma N ka sa konprende Mas un di ka kila Mi N fra ma N sa kontenti pa kaka. Ku ganha, ku ganha, ah nha genti Kel Trump malkriadu Kel Trump gosinhu Fika ku dedu tranka na ku Diskulpa-m palavra Kel bardaxeti Gosinhu el kaga Gosinhu el sinta na se sentu Ma mi dja N diskunfiaba Ah kantu N odjaba ta farfadja Brockton, Brockton Boston, Massachusetts ku tudu kaba Aiaiaiaiai Dja N sabeba ma bu ta ganhaba Ma bo é prizidenti di valores Ma na nha tera tanbe N ta mataba Xa N flaba el gosi nome Madalena bu ma debe ser sa kontenti pa ka ta bu pa ka debe dentu kasa Dja N kria odja Madalena gosi Des ki tenpu ta fla ami nha fidju ta bira prizidenti Bu bira-me ah dja N kontenti bidi ah bidin di nos Bidin manda mensaji li so pa N fla ma N sta kontenti pa kaga N ta spera ma tudu ora ki N ta odja es video li propi ai ai ai. Bidin di nos, bidin di nos, ah bidin di nos. Aka di rei diabu, mama. Kel-li pesoal, kel-li sertamenti é un umorista, é un umorista kauverdianu, sta li ta manda mensajen pa Biden. El ten stadu ta faze es tipu di di brinkadera, tipu di meme, tanbe ta partilha na si pájina. N ka sabe si nhos atxa engrasadu ou nau, mas prontu, mi N atxa-l. I ago, vamos ver si Biden ta risponde. Kazu Biden risponde, N ta ben li ku un otu vídiu tanbe ta fala del. I nhos, si nhos odja algun otu meme ki pasa-m dispersebidu ki nu ka traze li, nhos manda-m na privadu, ok? Ki tanbe nu ta ben faze-l. Si bu ka sabe ma ku ta manda-m, N ten Instagram, Anilton Levy, nu ta konta pa la tanbe. Fika dretu, one love.